Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi. Mơguah blan 6 thŭn 2022. Tui anŭn mơ̆n mông anai ƀiădah anŭn kâo kiăng ră pơthâo rŏk tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀô̆ eng. Sa wơ̆t dơ̆ng, hơget tơlơi truh pơ anăp adih, anŭn tar ƀar lŏn tơnah, ƀiădah mơnuih Đêga khăp hăng ƀô̆ eng kâo hơi. Mơ̆ ƀing ih thâo ƀuh laih mơ̆ng hră Ơi Adai ñu mơ̆ či pioh brơi kơ ƀing ta. Kiăng thâo sŭ čŭ kơnăl laih anŭn tơlơi hơdip kơ rơnŭk anai tơnap tap. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah djŏp anih anŏk, mông anai, ƀiădah anŭn ih thâo bang anih anŏk, wơ̆t lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta hmâo tŭ tơlơi tơnap tap, ƀlŏk bơngăt rơngot hning, laih tơlơi huĭ hyưt, laih anŭn tơlơi huĭ ta ƀu đăm săn, laih anŭn huĭ ta kiaŏ hră kơ Ơi Adai. Abih bang bruă met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah anŭn hăng tơlơi pơ anăp adih, hmâo tơlơi rŭng răng prŏng met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Hrup hăng kâo hmâo pơtô brơi kơ ƀing ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Ih hmâo hrăm pơhră kơ Abraham đưm đă ră hlâo adih, bơnai ơi Lot hăng ơi Lot ñu tơbiă mơ̆ng Sôđôm Gômôrơ. Yang Bơngăt Hiam kiăng ñu biă mơ̆ng anŭn, samơ̆ pơ kơ ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀiădah kâo hiăp nao hiăp rai, Sôđôm Gômôrơ. Ih hăng tơlơi truh pơ anăp adih, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Abih bang bruă ră anai, tơlơi rŭng răng prŏng pơ anăp adih met wa ayŏng adơi. Kiăng kâo pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta khăp hăng ƀô̆ eng. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Hơdah ƀing ih đuaĭ laih mơ̆ng Sôđôm Gômôrơ, anăm ƀing ih lăng glaĭ ôh huĭ giŏng pơtao hra. Mrô dua, tơdah hăng tơlơi Sôđôm Gômôrơ, Ơi Adai tơpram laih, brơi ƀing ih tơbiă ƀĭ mơ̆ng anih anŏk anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng kâo khăp hơi. Tar ƀar lŏn tơnah, brơi ƀing ih thâo hluh kơ abih bang bruă ră anai. Ƀiădah ih hmâo ƀuh laih, lŏn pơpư̆ čư̆ mơkơi. Laih anŭn pơtao anai pơdơ̆ng glaĭ pơtao adih. Amai kơdơ̆ng adơi, adơi kơdơ̆ng ơi yă, laih ơi yă ƀu khăp tơčô. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Abih bang bruă ƀơi lŏn tơnah ră anai tơlơi rŭng răng prŏng ơ met wa ayŏng adơi ah. Tui anŭn mơ̆n tơdah ta thâo hluh bruă kơ ta dŏ čang rơmang. Bruă kơ Ơi Adai kiăng ta ngă. Samơ̆ hiư̆m pă bruă ta nao pơ anăp ơ met wa ayŏng adơi. Ih duah, ih či hmâo, tơdah ih rơkâo, ih či ƀuh, laih ih či khŏk pơ amăng kâo či pŏk brơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai ih ƀuh laih ƀrư̆ kơ tar ƀar lŏn tơnah ñu hmâo ƀrư̆ tui dơ̆ng. Samơ̆ abih bang bruă ră anai, phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ hăng tơlơi mluk, dŏ hăng tơlơi huĭ hyưt, dŏ hăng tơlơi ƀlŏk bơngăt, laih dŏ hăng tơlơi sat ƀat, laih anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah Ơi Adai ñu pơhiăp brơi kơ ƀing ta kiăng ƀing ta gir run đuaĭ tui Khua Yang Yêsu. Ơi Adai kiăng ñu ta laih anŭn hroh braih, laih anŭn pioh lăm kơdŭng ao kơ ƀing ta. Ƀiădah rơbat nao pơ anăp bĕ, anăm ƀing ta hmư̆ nao pơklŏn anai adih met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang bruă Ơi Adai ñu mơƀuăn laih brơi kơ ƀing ta. Anih phrâo, pơtao phrâo, laih anŭn tơlơi git gai lăm rŏk mơda ia tơnge. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng kâo, tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai brơi ƀing ih thâo hluh bruă laih kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn glăm lơ̆ bĕ kơčŏk pai kơ ƀing ih, mông anai kâo laĭ brơi kơ ih tal dua. Kâo huĭ ƀing ta dŏ kơ tơlơi rơngot hning, ta kâo huĭ dŏ amăng tơlơi ƀlŏk bơngăt rơngot hning abih bang bruă, laih anŭn sa hrơi truh bruă anŭn truh, laih anŭn ñu ñañ, laih mông anŭn ta ƀu hia kơ tơgơi, laih anŭn đih bol ƀơi lŏn, laih mông anŭn jing kơnong mơ̆ng iâu, laih anŭn phang phao mơ̆ng hnuă, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anŭn ta či ƀuh, laih anŭn hăng tơlơi rŭng răng kơ ƀing ta. Ta đuaĭ pơklŏn krip kơ ling than, ta đuaĭ nao pơ anăp krip kơ kơnong đuh, ta đuaĭ glaĭ pơklŏn, laih anŭn krip tŏng yŏng ia. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Hăng tơlơi anŭn hơget tơlơi pia kâo kiăng ră ră anai. Ơ met wa, abih bang bruă ră anai ta pơthâo laih, ƀiădah hơget bruă hơget ta dŏ čang rơmang. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta hiư̆m pă, laih ta čang rơmang bruă kơ ƀing ta hiư̆m pă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Hăng tơlơi pia kơ kâo ră anai, kâo kiăng ƀing ta đĭ ai pran jua, laih anŭn kơdŏng glaĭ kơ phung Yuan rŏh, laih mă bruă kơ ƀing ta kiăng kơjăp tui dơ̆ng nao pơ anăp. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀiădah kâo ƀuh, laih anŭn lu mơnuih, ană phung djuai ania kơ ƀing ta tah tai, klai pran, laih tŭ uăt, laih anŭn mŭt glaĭ hăng tơlơi kơnăm mơmŏt, laih mŭt glaĭ hăng tơlơi ƀlŏk bơngăt, mŭt glaĭ tơlơi rơngot hning, laih mŭt glaĭ hăng tơlơi mlâo hañ. Samơ̆ abih bang bruă anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ih đuaĭ tui Khua Yang Yêsu, ih khŏm glăm kơyâo pơkăl kơ ih pô, laih anŭn ih tŭ nao khŏm truh ih rơbat nao pơ anăp. Hrup anŭn mơ̆n, bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng ngă, gir kơtir ta či hmâo. ta hơduah ta či ƀuh ơ met wa ayŏng adơi. Laih ta khŏk pơmăng nanao ta či, arăng či pŏk brơi kơ ƀing ta. Hăng abih bang bruă ră anai ta ngă ta dŏ čang rơmang hăng tơlơi hơget ta ka ƀuh. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng kâo. Laih hăng tơlơi mlâo hăng kơ ƀing ta glŏm lui bĕ, brơi ƀing ta rơbat bĕ, rơbat bĕ met wa ayŏng adơi. Yua kơ bruă ta pơanăp ta ka ƀuh met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi blŏng pơngŏk kơ ƀing ta ră anai hăng abih bang bruă. Samơ̆ kâo thâo met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi anŭn či ba ta tơlơi mŭt hning, tơlơi čŏk hia. Samơ̆ abih bang bruă ta găn gao, anŭn yơh ta či hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi kơ abih bang bruă ră anai. Anŭn mơ̆n, lu mơnuih tơña, hơbĭn ta či hmâo tơlơi rơngai, hơbĭn ta či hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hơbĭn ƀing kơnuk kơna Yuan klin brơi ta rơngai tơlơi đaŏ. Ơ met wa ơ ayŏng adơi, ta ƀu hmâo mă mơ̆ng tui hlŏm met wa ayŏng adơi, ta ƀu hmâo hrup hăng čơđai ur hia mă ta blơi pơƀañ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn ta khŏm gir, yua kơ ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ tơlơi truh pŏng, wơ̆t hăng tơlơi truh anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi anŭn lĕ jing ñu hmâo tơlơi truh tal klâo, truh tal klâo anai jing ñu ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi truh prŏng, ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo kơnăl, ƀiădah lĕ dŏ ƀơi hnua, djai ƀơi hnua, lĕ dŏ ƀơi ia, djai ƀơi ia, lĕ dŏ ƀơi pơtâo, djai ƀơi pơtâo. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng abih bang bruă ră anai, brơi ƀing ta kơjăp hăng Ơi Adai, brơi ta tơkai ta rơbat hăng tơlơi hiam klă, laih kơ abih bang bruă ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, lu mơnuih dŏ pơmĭn, lu mơnuih dŏ ƀu thâo sŭ tơña, laih anŭn tơña pla ană adơi ayŏng met wa kơ ƀing ta. Hơget kâo či ngă, laih hơget bruă kâo kiăng tui, tui hăng Khua Yang Yêsu. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, đŏk boh hră lu bĕ, ƀiădah anŭn kiăng ta thâo hluh. Laih anŭn tơdah Ơi Adai ñu pơtô brơi hrŏm tưh pran jua kơ ƀing ih, brơi ƀing ih hơyak đuaĭ tơkai kơ ƀing ih mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt, brơi ƀing ih hơyak đuaĭ tơkai kơ ih mơ̆ng tơlơi Sôđôm Gômôrơ. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, plơi Sôđôm Gômôrơ sa hrơi tơdơi Ơi Adai či pơrăm pơrai, laih hăng apui, laih hăng lu tơlơi blŏng pơngŏt rơngot hning, laih amĭ hia ană, ană hia yă, yă hia ơi, laih anŭn ơi yă, laih hia čô. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo hơi, abih bang bruă ră anai, brơi ƀing ih gir run, sa pran sa jua sa ai, sa tơlơi pơhiăp kiăng djơ̆ hơdră, laih abih bang bruă, ruah mă bĕ tơlơi pơhiăp, kiăng ba nao tơlơi dơlăm, laih hơ̆k mơak hăng anăn Khua Yang bĕ, kiăng ta thâo krăn phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi, ih ƀuh rơnŭk kơ ƀing ta ră anai, ƀrư̆ thŭn ƀrư̆, ƀiădah anŭn tơlơi blah ngă djŏp anih anŏ. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, truh pơ anih anŏ kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, ta khŏm răng, ta khŏm čang, ta khŏm kơđiăng, laih anŭn hăng tơlơi yôm phăn mơ̆ng anai kâo kiăng ră brơi kơ ƀing ta. Ƀiădah tơlơi anai kâo ră nao ră rai, samơ̆ hrup anŭn mơ̆n đơđa ñu kiăng hmư̆, laih rơđah ñen dơ̆ng. Ơ met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai kâo ră glaĭ tal dua, ƀiădah tal klâo, wơ̆t tal pă, hăng tơlơi ră anai, tơdah ta ka ƀu thâo, sĭt nik mơ̆n ta ka ƀu thâo ƀuh met wa ayŏng adơi. Wơ̆t kâo, mơ̆ng anai wơ̆t abih bang ƀing ih, dŏ čang rơmang tơlơi truh pơ anăp adih, tơlơi truh pơ anăp adih ta ka ƀu thâo hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, tơlơi hơdip kơ ta tơpă pă. Samơ̆ ta khŏm rông tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng ƀuh, pơtŭ hlơi, blan hlơi, laih anŭn dêh čar rơngit kơ ƀing ta hlơi. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n, tơdah ta dŏ pơmĭn, laih anŭn ta huĭ hăng tơlơi huĭ hyưt, blŏng pơngŏt rơngot hning, laih anŭn dơ̆ng ta dŏ đuaĭ tui asar ta muaih, samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n tơlơi rơngot hning kơ ba kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi. Laih anŭn mơ̆ng anŭn ta čŏk hia kơ tơgơi, laih anŭn iâu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng djru ƀu hmâo tah met wa ayŏng adơi. Yua kơ mơ̆ng Ơi Adai pŏk amăng, ƀu hmâo pô mơnuih pô krư̆ ôh met wa ayŏng adơi. Tơdah Ơi Adai ñu krư̆ amăng, ƀu hmâo mơnuih pô pŏk ôh met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta khŏm thâo hluh kơ abih bang bruă, hrup anŭn hăng ta kiăng thâo ñen, laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Wai lăng bĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng dŏ hơdip sui, laih kiăng dŏ hơdip mơak, dŏ hơdip klă, laih kơ abih bang bruă nao pơ anăp kiăng thâo gir run, laih anŭn kiăng ƀuh anŏ mơnơ̆ng hơget ta dŏ čang rơmang. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta ră anai. Hăng tơlơi čang rơmang, bruă hơget ta ka ƀuh ta dŏ čang rơmang. Samơ̆ abih bang bruă ră anai hăng tơlơi rơngot hning blŏng pơngŏt. Kâo thâo met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ta tŭ tơlơi ruă nuă, ta tŭ tơlơi taih čăm pĕng hnua kơ ƀing phung Yuan klin Yuan rŏh. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta gir run mă bruă kơ Ơi Adai. Samơ̆ hrup čim klang kơ ƀing ta ră anai čim ƀor đuaĭ nao pơ tơdron har, yua kơ nia grai ñu kiăng kơ ƀơ̆ng. Hrup anŭn mơ̆n, Mơ̆ng anai ơ mĕt wa ayŏng adơi, hlơi čim klang, čim klang kơ ta pô. Ƀiădah anŭn ñu grai lĕ ƀing phung Yuan Cộng sản Việt Nam. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mơ̆ng anai tơlơi pơr kơ kâo, ƀiădah hiư̆m pă brơi ƀing ta thâo hluh, laih bruă kơ ta nao pơ anăp, ta či hmâo tơlơi rŭng răng prŏng pơ anăp dih mĕt wa ayŏng adơi. Samơ̆ hăng hrup anŭn mơ̆n, mơ̆ng anai kâo kiăng laĭ glaĭ, hlơi hmâo tơkai, ƀiădah dưi rơbat suă đuaĭ hmâo tơkai anŭn, brơi tơkai ta nao pơrơđah bĕ mĕt wa ayŏng adơi. Anăm ƀing ta dŏ kơpĭl, anăm ƀing ta dŏ kiaŏ tui hăng kơnuk kơna Yuan klin ôh, yua kơ sa hrơi, Ơi Adai či krưp pơmăng ƀu hmâo mơnuih pŏk ôh. Mơ̆ng anai ơ mĕt wa ayŏng adơi, ƀiădah tơdah ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơr pơ anăp dih dơ̆ng, kiăng mơak hloh dơ̆ng, brơi ƀing ih đăng ký, laih chia sẻ nao abih bang phung djuai ania khăp hăng ƀu eng. Laih hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, wơ̆t ană čô, ană mon, laih tui đeh, laih anŭn bơni lu.